RPA Moria kami arah live streaming erkiteken situasi si nadapi kami. Tapi bas si enda pe Tuhan, tek kal kami Bapa, Kam hadir i bas tengah-tengah perjumpan kami enda. Janah Kam tetap si masu-masu kerina kai si ilakoken kami i bas jam berngi enda, Bapa. E maka iendesken kami PA kami i bas berngi enda ku bas tanNdu, gelah Kam tetap si erkuasa, gelah kai pe si ibahan kami i bas berngi enda, Tuhan, enda kerina tuhu-tuhu guna muji ras mpermuliaken gelarNdu si badia. Bapa, man kami pe kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas berngi enda tetap ipasu-pasuNdu, janah Kam tetap si mbereken gegeh ras kepentaren pe man kami, gelah ngasupna tetap kami ndalani dahin-dahin kami, terlebih i bas tengah-tengah dahin pelayanen i bas tengah-tengah gerejaNdu. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami, Tuhan, nandangi pendeta kami. I ja kentisik nari pendeta kami guna nuriken kerna i bas pustakaNdu si badia nari, Bapa. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masu pendeta kami, Kam si mbereken gegeh ras kepentaren pe man bana, Tuhan, gelah ngasupna tetap ia nuriken kerna kataNdu alu mehuli. Bapa, pengasupNdu pe kami, guna ngasup tetap kami ngaloken kataNdu e, gelah banci pe ipakeken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe i bas tengah-tengah jabu kami. Erkuasa Kam, Tuhan, mekuah kal ateNdu, tutup bungkusNdu kami kerina alu kuasa darahNdu, gelah tuhu-tuhu malem ras meriah ukur kami, Bapa. Bagendam toto i bas berngi enda, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Senina Moria, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh kita bas membaca Pustaka Si Badia, mari dage radu ras kita sibuka Alkitabta, si buat i bas Ende-enden Salomo 8 ayat 5 seh 7. Radu ras kita ngo kami erban sorana. Ise si reh i bas gurun pasir ah nari, si cikepen tan ia ras impalna? I teruh batang apel kuingeti kam, i je kap inganndu tubuh ndube. Ula talangi pusuhndu man ise pe seakatan man bangku ngenca. Ise pe ula cikepndu seakatan aku ngenca. Ngena ate seri gegehna ras kematen, mecimberu bali rawana ras doni kematen. Apina ndilat-ndilat desken dilah api, gurlah desken api si gara. Api si bage la ternimpeti alu lau, banjir pe la ngasup nggedapkenca. Tapi adi lit kalak si ncubaken nukur keleng ate alu kebayakenna, kinilingen saja nge si ialokenna. Sehna i jenda ogenta bas berngi si sendah. Iarapken kami makana kam pandita kami guna nangarisa ogenta berngi si sendah. Man kami persilaken waktu ras tempat. Perpulungen i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Mejuah-juah man banta kerina, kerina jemaat Tuhan, la erndobah kita kerina, i bas berngi enda ikataken kami man banta. Tentuna bas berngi enda pe kebaktian tah PPA Moria ilakoken secara live streaming denga i gereja nari. Kita-kiteken, kita lenga banci pulung i bas situasi COVID-19 enda. Tentu pengarapenta maka COVID-19 enda cepat berakhir. Banci, ya, la gia bulan 5, bulan 6 enda lah gia, enggo banci ka kita terbebas, guna banci beribadah, erdahin, berstudi, bage me pengarapenta. Namun bage pe tentuna, kita sebagai anak-anak Tuhan harus mempersiapkan segala sesuatunya. Apa pun yang terjadi, kita harus bersiap, janah kita tetap ula lupa ernalem man Tuhan Dibata. I bas berngi enda, jumpa kita i bas PA Moria, enggo itetapken temana e me man perbulangenndu saja talangi pusuhndu. Tentu enda adalah sebuah himbauan man Morialah si erbas PA Moria enda, kerna isi pusuh, kena ate, man perbulangen saja. Tentuna berkaitan ras si enda, kai maka enda iangkatken tema, tentu berkaitan ras perkembangan zaman enda, teknologi informasi, media sosial, Facebook, WhatsApp, Instagram, ras si debanna. Sangat terbuka peluang litna banci mengundang atau pe menjerumuskan orang ndabuh ku bas si la ngena ate Dibata, ndabuh ku bas dosa, alu istilah yang lain pe, ya, suruh-suruh si begi perselingkuhan. Kekelengen Tuhan, adi tentuna tangtangna erjabu, e perbulangen ras ndehara tuhu-tuhu kal si ngenan, ma bage nge maka banci erjabu. Tapi penungkunen kenca enggo ndekah erjabu, tuhu denga kal nge ate ndehara e ngena nandangi perbulangen. Ntah sebalikna, tuhu-tuhu denga kal nge ngena ate ndehara e man perbulangenna, perbulangen man ndehara. Enda me si isiksiki kita i bas Pustaka Si Badia. Salah sada atau pe yang menjadi dasarlah, labo salah sada, yang menjadi dasar pengikat kehidupan rumah tangga menjadi kokoh, e me keleng ate, cinta kasih yang sejati. Enda cinta kasih yang sejati, yang sejati. I bas masa Raja Salomo, cinta sejati enda enggo sulit idarami. Sidah Raja Salomo pe, ia, nterem nge enda ndeharana, nterem kang gundikna. Tentuna kai penyebab maka cinta sejati enda sulit idarami? Berkaitan ras kegeluhen kiniteken sanga si e, umat Tuhan pe enggo nembah man dewa-dewa, dewa Baal. Jadi, ate kami ngatakenca, kesetian cinta sejati enda berhubungan ras uga kita nembah man Dibata alu setia ka, alu cinta sejati. Ituriken i bas Kata Dibata si seh man banta, enda sada cerita yang menarik, cerita yang sangat erotis. Lit sekalak si nguda-nguda sulem, cinta mati ia man sekalak gembala permakan si nguda denga. Enda sada cerita yang erostik, cerita yang sangat menarik. Amin gia la isingetken gelar diberu Sulem enda, si nguda-nguda gadis muda Sulem enda, ras gelar sekalak permakan enda. Ia cinta mati kal man permakan enda, si diberu Sulem enda. Nteguh kal ukurna duana nge enda, saling mencintai, saling mengasihi, ras tidak membagi cintanya atau kasihnya dengan yang lain siapa pun itu. Jadi, cerita keteguhen cinta gadis Sulem enda, enda me situhuna kal inti daripada kitab Kidung Agung atau pe Ende-enden Salomo enda. Jadi, cinta yang sejati enda, enda min idealna. Inilah idealnya cinta jemaat Tuhan kepada Tuhan Allah Jahwe di dalam Yesus Kristus. Jadi, cinta sejati bagi gadis Sulem enda, ia enda idealna, labo bage kita mencintai Tuhan, tapi yang cinta mati, yang tidak tergoyahkan, tidak tergoda, alu tidak membagi dengan yang lain. Ya, begitu. Jadi, godaan-godaan duniawi apa pun, cinta sejatinya tidak berubah, baik itu yang namanya harta, tahta, ataupun martabat, atau pe harga diri dan sebagainya, la goyah cinta sejatinya. Enda me siangkatken Raja Salomo, penulis kitab Ende-enden Salomo atau Kidung Agung enda, dia begitu terkagum-kagum. Iya. Lit penafsir ngatakenca maka waktu Salomo berkemah, idahna enda. E maka idilo diberu enda ku kemah Salomo, gelah ia erjabu arahken Salomo, tapi cinta sejati diberu enda man permakan enda tidak terpadamkan. Jadi dia tidak tergoda dengan kekuasaan yang mau diangkat jadi permaisuri. Dia tidak tergoda. Jadi em ketertarikan cinta gadis Sulem enda si iangkatken Raja Salomo i bas kitab Ende-enden enda. Bagi kataken ndai, bali ras api si gurlah. Mecimberuna nina bali ras kematen. Jadi, la terbandingken cinta sejati enda i bas diberu Sulem enda. Jadi, bas PA Moria sekali enda, enda me iangkatken cerita enda yang seharusnya, ya, enggo ndai sikataken, adi tangtang erjabu e, cinta sejati e memang benar-benar nampak, tapi beberapa waktu kemudian kenca erjabu, enggo lit godan-godan atau pe ketergangguan, atau pe tidak juga dengan godaan, erkiteken kesibuken ntah pe ras si debanna, ntah enggo urak cinta sejati enda, enda me iangkatken maka man PA Moria sekali enda, gelah cinta sejati bagi diberu Sulem enda, enda min dimiliki oleh Moria terhadap perbulangenna, terhadap jabu. Ya. Cinta yang mati, cinta yang tidak tergodakan oleh apa pun. Bage. Jadi enda me sekali enda PA enda si niangkatken. Nah, jangan tergoda. Iya. Ola nari lit gangguan apa pun, kasih sayang, cinta sejati nandangi perbulangen atau pe nandangi jabu. E maka jelas ikataken, sangat relevan tema enda, sangat pas. Maka nina, "Man perbulangenndu saja talangi pusuhndu." Iya. Man perbulangenndu saja talangi isi pusuhndu. Jadi, tidak ke mana-mana, tidak kepada siapa pun. Jadi, inilah Moria juga yang seperti cintanya, seperti gadis Sulem enda. Jadi, enda me lebe sangat istimewana bas PA Moria sekali enda. Harus kepeken Moria e, dalam perkembangan zaman dan perkembangan IT enda, cinta sejatinya seperti gadis Sulem terhadap perbulangannya, cinta yang mati. Jadi, adina nggeluh denga ndehara ras perbulangen e, ia, idah, enda kap ndu kami kari perbulangen, je pe ndehara kami, liriken kami man diberu si deban kang, gua kap ndu dibege ma, mesui nge pusuhndu natapsa bage. Atau sebalikna, atau sebalikna. Jadi, la cinta sejati. Malah, bagi sampingku, kaka Nande Albert, enggo pe lanai je almarhum Bapa Albert erkiteken cinta sejati man almarhum enda, dia tetap sanggup di dalam keluarga, tidak membagi kepada yang lain. Luar biasa, ma bage. Sasa gundari lalu, ma bage ka. Oh, iya. Dan akan begitu terus. Dan banyak sekali perempuan-perempuan yang memiliki cinta yang sejati. Cinta mati nina angkatken penafsir kitab Kidung Agung enda. Jadi, enda me lebe si pertama arah kami. Si peduaken, ia, e me rikutken tujun enda meteh pengari-ngari si erbanca nilah i bas teman nggeluh. Jadi, dah kam cinta sejati enda kepeken, lit pengari-ngari e banci tergoda, tergoda. Jadi, ola kita anggap enteng. Lit kata pengari-ngari enda. Iya. Lit kata pengari-ngari enda. Apalagi dengan media sosial enda. Jadi, marilah, Moria, ya, kerina nge enda kita, anak-anak Tuhan, ya, sangat berhati-hati, ya. Kata pengari-ngari, ya. Jadi, ya, kita manusia biasa, ya, yang bisa saja jatuh kalau iman kita tidak kuat, tapi adi kinitekenta megegeh, pasti kita akan mampu. Maka ndai pe singetken me ge, engkai maka cinta sejati masa Raja Salomo kurang erkite-kiteken enggo nembah man dewa-dewa, man Baal. Tapi kalau orang yang setia menyembah kepada Tuhan, kai pe nina kata pengari-ngari, ia enggo tetapken ukurna. Adi ndehara ndai kin, Moria ndai kin diberu ndai, dia hanya membuka hatinya kepada pasangan hidupnya. Jadi, enda akap kami bas tema enda. Jadi, si peduaken isingetken tujunna membangun rumah tangga, ia, membangun hubungan si mehuli, intim ras perbulangen. Jadi, adi kai pentingna membangun hubungan yang intim, ia, dengan pasangan hidup, situhuna dalam keluarga pe, hubungan yang intim, yang erat, ini adalah benteng. Iya, benteng. Ya, jadi, benteng yang kokoh. Iya, jadi, harus keluarga, bangunlah tetap cinta kasih di dalam keluarga. Cinta kasih dengan pasangan terutama, bangunlah tetap ia. Jadi la banci kita lang. Sebabna adina bas jabu tidak lagi kuat perasaan cinta, rasanya di dalam kehidupan jabu enggo kerah, gersang. Iya, gersang. Jadi enda harus menjadi perhatian keluarga genduari. Komunikasi penting dengan semua pasangan, dengan anak-anak, gelah ola sempat dalam keluarga, dalam rumah tangga, dalam jabu, lit perasaan kerah gersang enda. Nah, jadi enda penting si bahan komunikasi, ya. Si peduaken e me bas aplikasi perawatan perjabun. Iya, jadi keluarga e, jabu e tetap perlu irawat. Iya. Irawat dalam arti bali ras sinuan-sinuan si irawat kita, Ya, adi lit rumput-rumputna atau yang mengganggu, itu semua harus dibuang. Jadi harus di dalam perjabun pe harus irawat. Alu bage makana i bas jabu e lit perasaan ermeriah ukur, lit perasaan dame ras bersama-sama ngenanami kegeluhen i bas jabu e. Jadi ola sibuk masing-masing. Iya, kita la banci sibuk masing-masing. Em harus Moria je yang paling bertanggung jawab lebe bas jabu erkiteken enda PA Moria, uga makana tetap lit saling memperhatikan, saling erdiate. Saling erdiate. Aku setuju kata bimbingen si tulisken pendeta enda nina, apabila dalam keluarga saling sibuk sendiri, saling sibuk masing-masing, lanai erdiate, ini adalah salah satu penyebab perselingkuhan. Jadi adina la kita mediate, enda sangat berbahaya. Jadi sekecil apapun dihindari. Jadi lit kari rikutken nina nonton bareng nina enda, lit kari si putar film kurang lebih 5 menit, film singkat soal komunikasi dalam keluarga. Jadi gelah ola ingin ka je, ntah ndehara, ntah perbulangen, ingin menang sendiri, merasa dia hanya perlu diperhatikan, harus kepeken saling memperdiateken satu sama yang lain. Iya, satu sama yang lain. Jadi enda perlu siperdiateken. Jadi pergunakenlah dage teknologi informasi enda membangun komunikasi. Membangun komunikasi. Membangun komunikasi ningen e komunikasi yang lancar. Jangan komunikasi yang menjengkelkan, komunikasi yang terputus, komunikasi yang menimbulkan rasa benci. Hindari e. Tapi komunikasi yang lancar, komunikasi yang menarik, komunikasi yang bagi bahan PA Moria enda, saling memuji bage, saling memuji, nah, saling memuji, memberikan pujian kepada teman kita. Jadi aku adi ertelepon bage, kari kadang-kadang Nora bage, ya, tukur sitik enda, nina bage. Bage ningku, kai nari deba Nora, mbue nge senta ningku, lang labo mbue. Tapi dah kam, banlah komunikasi yang sedap ia begi. Ola bagi nande rusur man anak, minter ia didikte atau apa dan sebagainya. Perlu. Aku kuidah bage komunikasi man anak, adi mejile sibahan kata-katata dalam media sosial enda dengan SMS, dengan Line, dengan WA, dia nanti akan membalas, "Terima kasih, Mak. Terima kasih, Pak," nina. Kam sedap begisa. Enda lang, balasna pe lang, diatena pe lang lah kam. Apalagi kam dua ndarah perbulangen. Aku pe terus terang, adi lanai kuakap sedap komunikasina, mis kupemate, trek. Sebab banci kari menjadi masalah bahkan. Umpamana pernah kang bage pengalaman teman, kai maka pematendu HP nina, banna speakerna, "Kemana aja? Sudah dari tadi, tah kaina deba bage." Trek, mate perbulangen ndai. Sebabna lanai komunikasi yang sikap. Jadi enda min. Jadi mari mulihi ku bas tema enda, bas PA Moria sekali enda, ningku ndai tema yang sangat menarik, rikutken bahanta, maka nina, "Man perbulangenndu saja talangi pusuhndu." Jadi pas bagi lagu Karo nina, habis tempat. Jadi lanai lit ingan si deban, bagelah. Selain daripada perbulangen. Lang lagu habis tempat ah ndai me perbulangen ngah ndai me kin. Sekalak supir, adi rah das motor e nina ban deban, tapi adi bas pusuh e, adi aku kin nande Tigan ngenca bagelah. Lanai enggo habis tempat. Bage. Jadi, bage me enda sekalenda harapenta arah PA Moria enda, jadi labo kata-kata yang erostisna saja bagi Kidung Agung enda, kata-kata yang menariknya, tapi itulah yang harus kita lakukan. Jadi, enda sada contoh wakap banci persiapken iputar sada film pendek, uga sada keluarga yang bisa sisidahken enda berkomunikasi, ya, ada gangguan-gangguan, sehingga ada masalah, tapi akhirnya bisa diperbaiki. Enda kuakap singkat sekali, uga ndehara pe ada kekurangannya dalam berkomunikasi. Suami juga, walaupun dia suami yang jujur, tapi mungkin kurang juga berkomunikasi, tapi akhirnya dia mampu. Mari sinin, film enda akan diputar, ya. Adi kita pakai live streaming i rumah, kuakap banci sidah film enda. Kira-kira, ya, sedang dipersiapkan cara agar rumah tangga harmonis. Ya. Adi banci begi sorana. Iya, sabar kita ntisik. Enda sedang diputarkan. Jadi, kepeken tidak hanya cukup kita sudah memang lanai lit ukurta ilat, kita sudah dalam keluarga cinta sejati yang kita miliki, tapi gelah rumah tangga meriah siakap, dame, perlu kang sieteh arah teknologi informasi enda, uga Ya, jadi, mohon maaf, banci putar melalui live streaming, kari i-share-ken kami melalui grup WA Runggun. Nah, jadi adi Moria tontonna atena kari, i-share kami kari melalui grup WA Runggun. Jadi, kita kerina anggota perpulungen. Tapi pada intina jenda, ya, endai, perbulang, ndehara enggo ngarapken pujian bas ndehara nari, lawes ia pe ku salon, la mulih ia, "Macam mana penampilanku, Pak?" nina. "Tidak berubah, masih seperti yang tadi," nina. Jadi, la dat pujian bage. Maka, bagena ndai ka, perbulangenna pe, ya, suna perbulangen setia, tapi erkite-kiteken lit temanna ngajak nonton, padahal ndeharana pe enggo ngajak nonton, la ka banci, jadi, iturikenna kerna didesak teman ia nonton, merawa ndeharana ndai enggo ka itinjuna ka perbulangenna ndai. Tapi dia tetap bisa memaafkan. Jadi enda intina, keluarga harmonis bisa memaafkan, makana amin pe ndeharana ndai masih merasa keberatan, tapi akhirnya mereka sebelum tidur bersama dalam keluarga ini, ibahan perbulangen ndai lucu-lucu, maka enggo meriah ukurna kerina. Jadi enda, komunikasi ndai sangat penting. Jadi enda kami mulihi Moria Runggun si sebagai moderator akap kami. Ya. Tentuna melala sikataken bujur man panditata, i ja enggo itangarina kerna nats oratenta bas berngi si sendah. Situhuna pandita, kuakap selama enda enggo me idalanken kami, ras idalanken kerina bas jabu masing. Saja ngenca uga paguhna pe kinitekenta, adi lalai kita, tentu banci saja kita tergoda. Jadi ihimbau kita terus arah kita tetap ersukuten man Tuhan, tetap kita ngerembakken diri man Dibata arah pertotonta, tentu adi lit godaan banci sihindari. Ma bage pandita? Ya. Jadi bujur ning kami man pandita, i bas enggo iterangkenndu kerna nats oratenta bas berngi si sendah. Jenari senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tentu masuk kita ku bas diskusi. Sope lenga, masuk kita ku bas diskusi, Ihimbau kembali man kam kerina senina Moria kami si tading i bas rumah, si ngikuti live. Mari tuliskan pertanyaanndu bage pe ras doa syafaat melalui live, gelah banci kari si serahken man pandita, tentu banci jawabna. Jadi sope lenga kita masuk ku bas diskusi, mari sipuji lebe Tuhan, radu ras kita rende. Ibabai pianis ras song leaderta. Kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Senina Moria, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ihimbau kembali, adi lit pertanyanta, mari si masukken arah live, maka iserahken man panditata. Adi la lit, mari sibuka dageken Morianta. Pertanyaan si lit jenda telu, nioge kami lebe si nomor sada. Nima-nimai lit kari pertanyaanndu senina Moria kami si ngikuti live i rumah nari. Si nomor sada nina bagenda, si begin kita, kai nge si erbahanca diberu si lit i bas ogenta enda ndai la tergoda ia man kalak si deban? Ya, enda me penungkunen si pemena si kita, mungkin nima-nimai lit kari pertanyaan Moria i tengah-tengah rumah nari, enda lebe iakap kami ijawabndu. Iya, jadi ndai pe enggo sikataken melalui renungen, kai si erbanca diberu enda bas ogen enda la tergoda, karena dia sudah memiliki cinta sejati, cinta yang mati dengan, ya, teman bercintana ndai, dengan jenda ndai diberu Sulem ras sekalak gembala muda, sekalak permakan si nguda denga. Iya. Ditawarkan pun dengan harta, ditawarkan pun kekayaan, ditawarkan pun dengan kedudukan, martabat, dia akan menjadi permaisuri di istana, la ia tergoda, sebabna ia enggo memiliki cinta sejati, cinta mati ndai. Jadi, enggo ndai sikataken enda ndai, adi pas bagi syair lagu orang, enggo habis tempat. Jadi labo hanya kata-kata, mungkin tidak ada lagi tempat bagi yang lain. Jadi godaan-godaan kai pe lanai ia tergoda. Tentu la terlepas tentuna adi kita ngerana genduari i bas kegeluhenta erkiniteken, tentu enda banci jadi e me erkite-kiteken kinitekenta paguh. Ya, jadi kekelengenta man Tuhan enda banci sijabarken ku bas kekelengenta nandangi teman geluhta, keluarga. Jadi bage me harapenta. Jadi kita harus memiliki kasih atau cinta yang sejati terhadap pasangan. Jadi me si erbanca tidak akan tergoyahkan, labo ndabuh dengan godaan-godaan kai pe. Ya, ya, kami. Ya, bujur Pandita. Ihimbau kami kembali man Morianta si ngikuti live, mana tau lit tanggapen tole, selain penungkunen i bas nomor 1 ndai si enggo isehken panditata, mari kirimkenndu penungkunenndu arah live, tetap iharapken kami. Jadi, nima-nimai lit penungkunen tah tanggapenndu, senina Moria kami si tading tengah-tengah jabu, gundari siterusken ku penungkunen si nomor 2, Pandita. Ioge kami nina bagenda. Turiken pengalamenndu, pernah nge kam igoda kalak si deban? Enda pribadi. Pribadi kuak enda me, Pandita. Turiken lebe. Ya. Di aku dah kemban pandita kuakap. Jadi lau la lit si nggoda sari. Labo man godan pandita tena kuakap. Tapi, nah, deban banci bage lah. Ya. Adi tanggapenku lebe ma bage kin, Pandita. Ya. Adi kuakap, ngasa sendah. Adi pusuhta, kita ngenca metehsa. Ya. Tapi hati orang tidak akan bisa kita, gua gelarna, la banci si ukur. Tapi, apapun ceritanya, bagi kata si perlebe ndai, Pandita, sekuat apapun godaan itu bagi diberu Sulem ndai, adi tetap kita persekutuan man Tuhan, tentu la kita tergoda. Seh ngasa detik enda memang, ya, orang kita nggak tahu, tapi kita tidak tergoda, intina bage ya, Pandita. Ya, kuakap banci tangarinduken untuk selanjutna, ma bage ke secara firman teologiana bage ya, Pandita. Iya, jadi, melala nge idah, ya, adi ngerana kita kerna godaan e ndai, pengari-ngari nina ndai, itu pasti ada. Jadi, terhadap seseorang, lit kari godaan, mungkin erkite-kiteken ia teman kedinasan me uge kerja, atau ia teman i bas lokasi kerja, atau ia diajak, diajuk teman, melala hal tentuna. Termasuk yang paling sangat menjagan, mengenai IT enda ndai. Media sosial, dengan Facebook, dengan Instagram, dengan WhatsApp, dengan dan lain-lain. Nah, jadi enda kerina banci saja arah lit godaan-godaan terhadap seseorang. Jadi, haruslah betul-betul dijagalah. Nah, jadi, uga enda, ya, kinitekenta si paguhi, tapi pe dalam komunikasi-komunikasi e, ya, adina labo ia kap baik, bere kap bage, dalam pertemanan komunikasinya tidak baik lagi, langsung saja diblokir, langsung saja diblokir. Nah, itu saran saya. Adi melalui media sosial enda akan menimbulkan masalah dalam rumah tangga, ya, menjurus-menjurus ku pengari-ngari atau godaan ndai, langsung saja diblokir. Nah, jadi lanai banci, jadi tidak berlanjut, begitu, tidak berlanjut. Jadi, enda me akap kami di melalui media sosial, tapi di melalui yang lain-lain tadi, ya, marilah kita menjaga diri, nah, menjaga diri. Jadi, komunikasinya, dan di dalam apa saja, marilah kita menjaga diri kerinana. Ya, ingatlah, keluarga adalah yang sangat penting. Pasangan hidup kita adalah yang sangat penting. Jadi, tidak boleh digoda. Ya, di sini janji pasu-pasuan ndai, ola janji tinggal janji, oke. Hanya melalui kematian kita dipisahkan oleh Tuhan. Oleh maut, tidak ada oleh yang lain pe, yang lain pe. Jadi enda akap kami nyangkut share bagian 2 enda, ya, pengalaman igoda kalak si deban, ya, kami sendiri, akap kami labo mungkin lit adi enggo bicara jabu kita, tapi mungkin adi nguda lain ka ceritana, tapi mungkin arah teman-teman menceritakan, ya, ada godaan-godaan e, nah, enda memang yang bisa dialami kita semua, ya, akap kami. Iya. Bujur, Lit penungkunen si ngena live? Ya. Langa, oke. Untuk mempersingkat waktu, siterusken ku penungkunen si peteluken. Yoge kami Pandita, kai nge si perlu silakoken guna mpekena hubungan komunikasinta ras pasangenta? Enda pe sikap kal pertanyaan e, Pandita. Ya. Persilahkan kami, ya, gelah tangarindu, Pandita. Jadi, tai pe enggo sisingetken, ya, perlu kal komunikasinta enda sipekena rusur. Jadi, usur nge enda isingetken melalui khotbah, ya, termasuk berngi enda pe komunikasi harus tetap sipekena. Ola komunikasi si deadlock, komunikasi yang tidak lancar, komunikasi yang menimbulkan kebencian, komunikasi yang bisa cepat terputus, tapi komunikasi yang lancar, komunikasi yang baik. Nah, jadi enda si harus siciptaken, terutama antara ndehara perbulangen, bage pe seisi jabu. Jadi, komunikasi yang lancar enda ndai, ya, kita harus bisa memberikan pujian, memberikan motivasi kepada teman hidup kita, dorongan motivasi. Nah, jadi labo kita mandangi atau menjatuhkan. Jadi enda ertina memperbaiki komunikasi nina ndai. Adi kunin bas komunikasi bas film pendek enda ndai, em si kukataken ndai, ketika ndeharana enggo benci man perbulangenna ndai, perbulangenna enggo mereken hadiah man ndeharana. E pe lenga ukur ndeharana ndai meriah. Akhirna banna lucu-lucu. Lucu-lucu bagi anak-anak, cilukba, cilukba nina, aduhna tawa enggo ndeharana ndai. Jadi em komunikasi ndai, dalang kita la bage. Erna kapndu ndehara e. Kurang kap perbulangen e layani, perbulangen e kin layani tena rusur. Enda ka tehndu, Pak, adi bagi aku kin Nora, enda ka tehndu makaroni, nina bage gia. Enda ka kai nari kam kurang, nina enggo pe jena kane ras gulen. Kai nari kapndu kurang, nina la reh-reh. Ka e misalna, la reh-reh misalna bage. Aku contohken aku lang adi aku Nora, sikap banna e bage. Kade ndai kurang, Pak, nina. Bahasana ntah la bage kal, bage lah kira-kira. Enda lang ndeharana ndai. Kai nari kin deba, ras-ras kita sibuk enda, la kam pe latih kandu. Aku pe latih kuakap ne, aku pe ngadiken ngerana, me bage dage nari, ya, nari. Jadi enda komunikasi ndai, bangunlah komunikasi melalui media sosial enda, bangunlah komunikasi. Si gawatna tehndu kin uga. Ulang tahun perbulangen e, adi Moria lah lebe kuan contohna. Kalak enggo ngucapken selamat ulang tahun kerina, ndeharana lenga bage. Melalui media sosial lang, gua pe pedah kami yang lebe. Gua ge man ndeharana lebe ngucapken selamat ulang tahun man perbulangen. Melalui media sosial lenga, enggo 200 kalak, 700 kalak nge-like ras ngucapken selamat ulang tahun. Ndeharana lenga. Aturna me ndeharana min. Kai enggo ban kalak e kerina kata-katana e. Kai enggo ban kalak e kerina. Lebih bagus lagi kubikin. Em adi komunikasi yang baik. Jadi kami pe perbulangen bage kang. Kami pe bage kang perbulangen. Kami kakap si la mediatena pe bage ka kina. Jadi, enda muga membangun, mpekena komunikasi enda ndai sangat-sangat penting di dalam kehidupan keluarga masa kini, terutama adi jumpa kita waktu ngerana-ngerana kurang, adi kita jumpa bas media sosial enda enggo banci, video call, jangan kepada yang lain, dengan teman kita, dengan keluarga kita, atau ya WA dengan teman kita, dengan pasangan hidup kita, atau dengan keluarga kalau tidak terganggu dengan pekerjaan-pekerjaan dan kesibukan-kesibukan. Kap kami mpekena komunikasi enda, ya. Dah kam lit enda sambungenna ku teruh, makana nina jenda tujuh kunci agar rumah tangga tetap langgeng dan harmonis. Enda mungkin sehubungen ras i bas film kari si i-share-ndu ya, Pandita. Jadi jenda nggak usah lagi lah kira-kira kam baca. Nah, nanti di dalam film itu ya adanya ya. Ya. Jadi, ihimbau kami kembari man banta kerina Moria PJJ 1 seh 12. Kira-kira lanai lit si man penungkunenndu i rumah nari atau tanggapen, adi ibereken kami kesempaten, adi lit denga, mari. Gelahna, adi la lit, gelah masuk kita ku bas persembahen. La lit, Nak? Oke. Jadi, erdandanken ipesen waktunta, seh ngasa sendah, langa lit si man penungkunen rumah nari, jadi masuk kita doa syafaat, itu udah masuk kan, Nak? Jadi, gundari man bandu ras kita kerina si pulung i bas gereja, bage pe man senina Moria kami si ikuti live, seh kita gundari bas ngendesken persembahen pengataken bujur. Mari dagena man kam si enggo itugasken bas rumah pertoton enda, gelahna man kam song leader ras pianis ibabaindu ende-endenta. Oke, bas PA Morianta sekalenda, seh kita ku bas pertoton persembahen. Bage pe ras doa syafaat, mari dage sikap ukurta ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, kataken kami bujur man bandu, Tuhan, PA Moria sekali enda si pandu i bas gereja nari secara live streaming, banci kerina erdalan alu mehuli seh paksa enda. Tim IT, bage pe Moria Runggun, ras organis song leader kerinana, kami kerina sikap ndahiken pelayanen enda, pasu-pasundu kerina, Bapa. Janah i bas paksa enda pe, Tuhan, enggo ka ipedalan kami persembahen kami, rikut pe ras kerina perpulungenndu Moria i rumah. Pasu-pasundu, Bapa, persembahen kami kerina anak-anakndu, gelah banci pe mpegegehi dahin-dahin Moria, dahin-dahin gereja i tengah-tengah runggun enda, i tengah-tengah sektor, lit kami 12 sektor, i bas GBKP Runggun Perumnas Simalingkar. Bage pe Tuhan, tetap Kam si nampati Moria Runggun, bage pe ras Moria sektor-sektor kerina, i bas ngaturken pelayanen i tengah-tengah Moria. Bapa kami si ni Surga, toto kami man baNdu, Tuhan, jenda kerna Moria, e me kapen pengurus Moria Runggun, Nora Nande Yana Beru Tarigan, si lit i bas sakit, i rumah, pasu-pasuNdu Bapa, tambar si pakekenna, pasu-pasuNdu ia Bapa, gelah pedas ia sehat i bas penakit si lit i bas daging kulana nari. Tetap pe Tuhan, keleng ateNdu, lias ateNdu nandangi ia, bage pe ku tengah-tengah keluarga ernalem kami man baNdu. Bage pe Moria ka, e me kap Nande Mila, ia pe Tuhan pemulihan kesehaten, Kam ka si masu-masusa ia Bapa, tuhu-tuhu ia sehat, alokenna kesehaten si tuhu, Tuhan ka si jamah ia ras si masu-masusa Bapa, gelah meriah ukurna malem atena, man baNdu kami erpengarapen Tuhan Dibata. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami man baNdu Tuhan, maka i bas mentasi berngi enda pe Bapa, Kam tetap nemani engkawali kami kerina, khususna pe moria-moria kerina i bas ngalaken kegeluhen jabu, i bas kerina anggota keluarga stay i rumah erkiteken COVID-19 enda, si ngaturken kerina kegeluhen jabu, sikap, baik ia pe perpan, ras kerina si lit i bas rumah keperlun-keperlun, pasu-pasuNdu banci ia ermeriah ukur, ngasup kerina ngaturkenca i bas kegeluhen jabu alu mehuli. Tuhan, dage kerinana pe endesen kami man Tuhan i bas kerna COVID-19 enda, gelah banci Tuhan alu meter ukur kami mindo isampati Tuhan kal tuhu-tuhu kami kerina, khususna i bas bangsa Indonesia enda, gelah banci kami terbebas Tuhan pedas arah virus COVID-19 enda, banci mereken kesadaren pe man kami rakyat kerina, rakyat Indonesia, guna banci mematuhi aturen-aturen si nianjurken pemerintah. Pemerintah pe sampatindu rusur Tuhan ngaturkenca, gelah tetap kami i bas cukup tentram, aman ras dame i bas situasi enda pe, arah kerina si banci sampati pemerintah kegeluhen kerina anak-anakndu rakyat Indonesia enda, Bapa. Bujur ning kami, Bapa, i babo si e kerina alemi Kam salah ras dosa kami. Tetap totoken kami, Tuhan, barisan terdepan, e me orang-orang kesehatan, bage pe ras kerina penjaga-penjaga keamanan si barisan terdepan i bas ikut uga banci Tuhan gelahna COVID-19 enda banci pedas selesai i bas kami nari kerinana. Enda pe Tuhan si nemani ras engkawalisa, perauhndu kuasa-kuasa penakit si jahat i bas ia nari, Tuhan Dibata. Bujur ning kami, Bapa, bagenda bas dungna kebaktian kami enda, PA Moria enda, ijapken kami pasu-pasu Tuhan, e maka man bandu kami tetap ernalem. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, si ngajari kami bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kinirajanNdu, gelah min peratenNdu bas enda bagi ni Surga. Bereken man kami ngenca bas wari sada enda, alemi salah kami, bagi kami si kena kami. Ola kami Tuhan, tapi lalap kami. Seh enggo berakhirna PA Morianta enda, tentu sikataken melala bujur man panditata i bas pelayanan si enggo isehken sendah pandita. Tuhan tetap si masu-masu keluarga, kesehatan, bage pe tambah-tambah Tuhan rezeki ras pengarapen man kam. Jenari bujur kami man kam, IT, si enggo tentu berperan sangat luar biasa i bas litna live enda piga-piga minggu enda enggo berlalu. Tentu enda pe ikataken kami melala bujur man kam, man pertua kami Bapak Yogi Ginting, man anak kami Roju, bage pe Jepri Surbakti. Man kekelengen kami, kam song leader, bage pe pianis, diaken kami Bapak Gilbert Rangin-angin. Kesempatan enda sekali nari kataken kami, Moria Runggun, Tuhan si masu-masu i bas pelayanenta kerinana. Enda me iakap kami, akhir kata ikataken kami sekali nari man kita kerina, Moria, PJJ 1 seh 12. Selamat malam, Tuhan memberkati kerina bas bernginta berngi sendah. Bujur. Meriah kal.